Beli. Swastiastu. Ini pernah tato. Pernah matato. Ini soalnya umurnya be kelih, be dewasa. Iya, orang bawah umur sih nyak tato, orangnya be tamat. Be tamat yang beli. Aman be tamat, soalnya raga nak khusus sih, Mak. Tato basuh nih, nah, be umurnya dewasa, be tamat, be ngelah pekerjaan, mara raga biasanya, Mak, masuk tato ya gitu. Oleh nu masuk, sing bani beli nato, soalnya ngalih gaé kéweh. Bukan ngalih gaé, orang tua nih berat ngapus sing idang. Kadang satu coretan tuh sudah ngapus kadang tato. Udah be dewasa beli. Oh, namun be dewasa kar, jadi ke mak mesin nah. Nah. Sarah. Engkén, Gus, adi kenyem-kenyem kéto, Gus. Sing, Bli, cepatné tiang kaukan. Hah? Nah, coba keles lu kéto nih. Apa-apa? Kaukan. Hah? Oh, makaukan. Oh. Engkén kena tato nih. Tahu tato. Oh. Keles lu udeng itu panyampung satuannya. Oh, udeng eh. Apa usaha orang? Kal coba keles lu udeng itu, beh. Oh, beh, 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 beh. Kal tato depannya. Oh, raga kan matato sih. Orang melah sih si kuaké matato. Oh, raga kéto sing dingeh ke sini. Karena tukang tekek kupingé kan sing dingeh apa gitu. Orang kan pesaing gitu. Wih, ampura nak uling dija nih. Uling Buleleng. Oh, uling Buleleng. Oh, raga Karangasem, Bli. Nah, kenalan lu. Putu. Komang. Komang. Oh. Sakit sih matato, Bli. Wes, sing tawang masih raga tuh. Kayaknya sakit cigis tuh. Men nih, tato apa tempelan ada? Tato ya maluan pe wai gati zaman apa kada matato raga nih. Men sakit lah deh. Engké kadang sap inget raga. Oh. Jadi mau coba karena tato lu biar nambah gitu rencana raga gitu. Halo deh, iku ada cuman. Oh, ada cuman. Oh. Lih, nawang kelem uling dija tuh. Wih, sing tawang. Lah, tangki sing nawang. Lah, gedé-gedé awakné kencang ya tuh. Bisa matato. Tato. Bani kan jauh tuh gitu gedé awakné jag rengesan asan awakné. Sané bani ya, nak. Kula nak orangnya men lema gedé-gedé seteng itu nak agak kenian deh, kenian deh. Apa? Cara raga di Karangasem gitu. Aku kuat matato. Mara munyi dan jauhnya 100 pelai be. Nah, jani tuh bang contoh. Men dia ngasanin sakit, berarti lain tato sing sakit. Ah, pelit tuh. Dipelih. Men, jani iya ngasanin sakit. Jani raga matato. Terus konden man ngasanin jauh nu ya bengarang aduh. Raga padahal dek salah nih teng-teng mulai be. Gua mau tato ya. Eh, jani dingang lu. Amun kasal matuan teng-teng sana mulai be. Woi, woi, lucu nih ada sih. Ayo, masuk, masuk. Ayo, ayo. Woi. Ini gelé mai wak, gelé pang ngidih coretan tato kang apa dek nambahin yuk, ini kosong. Gambar tato. Oh. Gambar tato apa nah tuh? Oh, pang gambar tato nah tribal lah. Heeh. Nah, pang kan orang dini orang luung, tinta cainé wak orang luar negeri tinta cainé. Oh iya, nah luung ya tintané. Nah soalnya bermacam ada yang mudah, mahal ada apa. Yang mahal, mudah ada apa gitu. Ini cara lagi nak, kini ini barangnya. Ayo. Ini luar negeri nama. Nih. Nih. Wih, berarti cai kualitas mayoritas sang sih berarti dini. Oh, ini raga di 200 miliar nih. Ini berarti hebat gitu tato cainé. Nah, coba lé, kar tato dini. Kan mesin ada mesinnya? Ada mesinnya. Ini jauh ada memang. Ini satu kali pakai nih, satu orang nih. Sini dari bermacam orang harus satu pakai. Ini cara nih, mesinnya ada memang. Ini kuil ada mesinnya. Pokoknya satu kali pakai nih, Mang. Sing misi dangon liu-liu nih. Pokoknya satu orang, si on jauh gitu, Bang. Ih, lu kok. Kini wak, lé kamu lu nak awak di désa tuh. Biasanya yang ci narik tuh kayak bas keras, biasa kudu-kudu bisa ci narik wak. Nah, pang standar lah cara di Kubu gitu modelnya. Kini dot, raga sih terlalu mahal sih narik, raga tuh sesuai gambar. Nah, pang menek melin tinta, melin roko, jauh mungkin listrik kanggo. Terus iraga ya timpal-timpal kéné santai deh. Yang penting melin tinta ya melin jaumné menék kanggo bukan. Sing taén liu-liu narik lagi. Oké, ini Dut, satu enam satu satu enam. Wih. Wah. Léng. Sira lapin deh ini dulu. Lapin. Itu dia awé cuk yén bekebus kéné aduh. Bajuang ajang kan ya. Bengkel tuh. Ya. Aduh. Tanah, tanah. Lapin, lapin. Wih, sakit, Tio. Tanah, tanah, lapin, lapin. Aduh. Ngelapin mah. Jangan, jangan. Oh, oh, oh. Kadang gedé lengané takut jak jaum cai. Wih, sakit. Ih, sakit, Tok. Medé mah, medé. Aduh. Jani, jani kasal maduan cepok mak salah. Wih, sakit. Wih. Tanah, tanah mah. Medé, medé. Aduh, aduh sakit, Tok. Tanah, tanah. Mulai, mulai jak mémé ni. Aduh, sakit.